Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hastalıklara şifa bitki çayı tarifi vereceğim. İlk olarak ayvamızı ve elmamızı doğrayıp çaydanlığımıza koyuyoruz. Ardından üzerine karanfil ve kuşburnu ekleyip üzerine su döküyor ve kaynatıyoruz. Kaynayan çayımızı fincana döküyoruz ve üzerine bal ve limon ekliyoruz. Bitki çayımız hazır. Afiyet olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.